Eesti. Nice. Sitra kuule. Oi. Kassid. Kummad kassid. Kummad või kassid või hobu? Meil jumala pohk on Eesti. Aga poodas Paldiski meeldib. Mis tugune teie lemmik pood on siis? Ei olegi veel lemmik poodi. Kus teie lemmik pood on siis? Aga miks te siin olete? Tüdrukud on ilusad. Mõned ikka. Aga kas teile Paldiskis meeldib olla? Kui me siin elame, siis on. Siis on mida? Sõpro on palju või? Piisa. Kus kõik chillivad? Kus on kõige popikam koht siin? Kaks juures. Jaa, ma olen praegu üli popis kohas. Peame täistama seda. Viru chillist olete kuulnud või? Chillist olete kuulnud või? Tallinnas käite palju või? Ei. Virus ei käigi või? Ei meeldi jah. Liga suur. Ei meeldi. Aga teil ei ole kassi või koeri? On ikka. Kes? Mis nimi on? Kaks. Sul on mõlemad või? Kaks koole. Ma intervjuud su kassiga. Või koeraga. Saaks intervjuud või? Ma olen suitsust, pole aega. Suitsu on kuule, te küll ei ole teise lihtsalt. Kas te olete enda arust 21 või? Ei. Kuna te olete? Kumb? Ühestumine toimus praegu. Tahtsin küsida midagi, nüüd ma ei vaheta. Vaheta, vaheta. Ei, hästi tähtis küsimus on veel. Kumus on veel? Mul oli mingi... Oota. Enamist ei ole. Kaks koole. Kuidas te sattute hoobuse lihasesse? Lihasse. Kaks koole. Mis koolis te käite? Te käite siin koolis või? Paldiski, jah. Jah, lahe. Viima vahet. Direktor meeldib või? Okei, aga oluge vähem siis. Jah. Me ei räägi vene keelt. Koktile. Rääkida tahate. Kako mi zuki v kviče. Tolka? Polski. Ja. Nii tore. Aga kas sa inglise keelt ka räägid? Angliski. Aga mis sa oskad inglise keeles öelda? Sa oskad öelda, et... Okei, ei pea. Paldiski, nravite? Jaa, ma tõtsin juua. Хорошо. А ты твой друг? Он? Он мой одноклассник. Он мой одноклассник. Окей. Пока. Ольпу, тебе нравится здесь? Нет. А почему? Почему? Нравится. I like Dublin. Кури траву! Хорошо! Ну, что? Алло, куда слагаем? Hulu, hulu.
Pullo, pullo! Pullo, pullo! Pullo, pullo!